Eminyeeto egi eyashangwa omu kyombeko ekya Adit Mall neeruga omu disiturikiti nka Jinja, Lira, Mbale, Kasese, Gulu hamwe na Soroti kandi aba nibagira ngu babaire babaraganiise okubaheereza emirimo omu bitongore nka Red Cross, Life Foundation, Alpha Diaries, Operation Smile, Hope for Children n'ebindi bingi. Then the bus said that we are going to do what? We are going to take you, there is shortcut from Luwero, then you will go Mbarara. Then when we reach there, those boda boda states there, they say, ah, who brought you here? You are lost. Go back again up to Kampala. Moses Aruho, omuhwezi wa RCC ahabwa Mbarara City South nikwo kuragiira ngu abakozi 20 batwarwe omu kihome aha pooriisi ya Mbarara City kandi nabo 48 Nabo pooriisi neija kubiihaho sitetimenti. So mbwenu noreeba ngu abantu nibakora ebi obwa forgery ninga obufere bafeera abaana baitu b'eihanga eminyeeto especially young people so babeeta ngu nibaza kubaheereza emirimo eventually babura kubaheereza ki emirimo bakihika aha babashashuza sente. Yagira ngu nk'ab'eby'okwerinda basharamu ngu ofiisi ezi zikingwe. So operation tiyakoma aha ahabw'okuba aha muheru gwabo abakozi nihateekwa kuba hariyo bakama baabo abarikushutama omu ma office. So operation yaaza kugumizamu nituteekwa kumanya abo nibaahi, egyo company ei barikweta Alliance in Motion Global Mbarara Uganda nituteekwa kumanya eine license. Yaashaba abantu okwegyendesereza abafere abarikubabiihabiiha bakabatwaraho ebintu byabo. Ese nibashashura esente, nibabaihamu esente million emwe kuruga actually harimu abamwe ababa bataine n'ekyokurya they are starving hati nkabarugire Karamoja omuntu yakworeka ati nyine enkumi ina omu nshaho so omuntu nk'ogwo no expectinga ngu nabaasa ku survivinga ata. Omu Potoro niyo emwe, hoona Pooriisi yaatahirira ofiisi za kampuni ya Dallas Education Development Foundation Abarikushangwa omu Easy View Complex abashangirwe nibafeera abazaire hamwe n'abaana b'amashomero ngu nibabaheereza za basare. Pooriisi yaakwata buri kimwe ekirikukwata aha kampuni egi aharimu za foomu ezi abaana babaire nibaijuza, receipts hamwe na kompyuta okuza kubacondooza. Na bwanyima, pooriisi yaatsiga yaakinga ofiisi zaabo kandi abakozi baabo babiri aharimu Ambrose Nsimenta nabo baakwatwa kandi ahu twakorera amakuru aga babakikuumirwe aha pooriisi ya Mbarara. Ahabwa TV West ndi Adolf Ayoreka.